لبن اللب لآل اللب برهانه ولا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ملك الوهاب والله برهانه يا إمام في جبروتي كذا الملكوت برهانه ولا إله إلا الله لا إله إلا الله إمام الأولياء كلها بهذا الوقت برهانه بروز الحق وتحقيق والعرفان برهانه ولا إله إلا الله لا إله إلا الله إمام الأولياء كلهم بهذا الوقت برهانه والعرفان برهانه ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا Madi anga Sheikh Bama abena amfa fonisha الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يا رب لك الحمد كما ينبغي آمين لجلال وجهك وعظيم سلطانك آمين يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين يا ربي والهادي إلى صراطك تعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر آمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين حيدرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام حيدرا أشمي أم بي على فوي والله أم بي على تنوي ذاتي أم بي على بركة داي هكذا نهار منامبالا نامو جنندي أن كرن كرن نهار إني آها الله سبحانه والله ذاتي الله كسبة على كدني كنو نامو عند الله كفوق كرو نامو على وغا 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 بيسكين دجين وغا بيسكين الله أكبر جين وغا بيسكين على ودي الله الله أكبر وجين وغا بيسكين كنو نامو dugukolo wolonfila آها kabakolo wolonfila ذاتي kursiyo ani arshu آها olu fara ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani kɔnɔntɔn الله أكبر الله أكبر an k'a dɔn danni fɛn o fɛn bɛ nin kɔnɔ نامو ala ye adamaden de fusaya nin danni fɛn الله أكبر الله أكبر إدرا o kumana a ka kan an ka ala fo والله an ka ala waati mu ala y'an bonya ذاتي a y'an ka fɔtaw wele diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ jate hɛrɛ ala b'o d'i ma ale y'a ta tɛ foyi kɔnɔ الله أكبر mun an bɛ ala fo كسبة na adamadenya ye والله adamadenya kɔnɔ كسبة إدرا ala nana anw sugandi كسبة k'anw bɛɛ di nin ma alakira muhamadu صلى الله عليه وسلم كسبة kuntum khayra ummatin Zati. ukhrijat linnasi ذاتي ala ko ale ye jamakulu o jamakulu bɔ آها a jamakulu bɛɛ la hɛrɛ ma bɛɛ la fusa mandi k'o de ye jini ye ذاتي alakira manto كسبة ala ye anw ko ye والله كين n ko ala ye anw ko ye كين والله na ka an ka a ka kan an ka ala fo كسبة كسبة an ka ala tanu ذاتي an ka ala barika da والله kuma minnu fɔra نامو an balimakɛ fɛ n'o ye imamu ye كسبة ani an balimakɛ fɛ n'o ye sanogo ye كسبة ne ye kuma ninnu lamɛn kosɛbɛ الله أكبر ne ye kuma ninnu faamuya kosɛbɛ الله أكبر a dɔ la n'o ka kuma ye ne jara bɛ se ka gɛlɛya ka kuma dɔ fɔ الله أكبر الله أكبر إدرا alakira mantonya kɔnɔ
ala nana kɛrɛnkɛrɛn k'anw bɛn waati laban mɔgɔw ma. an balimaw. naamu. ala kɛra mandoya yɛrɛ kɔnɔ. waati laban maaw ka kalama. naamu. olu de ka kusa ala kɛra mando waati bɛɛ ye. Allahu akbar. kuma n y'a fɔ an ka mɔlidu kuma na cogoya mun na. naamu. Haidara. ne nin fɔra. a bɛ mɔgɔ dɔ gan i kamana na. kosɛbɛ. mais a man kan o ka kɛ. a man kan o ka kɛ. Zati. Haidara. an ko ala kɛra sigira. naamu. bɛɛ kanu n'a kanu ye. wallahi siga foyi t'o la. an ye seeko mun dɔn an tɛ mun dɔn. wallahi. seeko mun bɛ balo la mun tɛ balo la. wallahi tiɲɛ. mun bɛ tarika la mun tɛ tarika la. kosɛbɛ. an y'a bɛɛ kanu ni sariya ni kanu ye. an y'a bɛɛ bonya ni sariya ni bonya ye. an y'a bɛɛ tiɲɛtigɛ ni sariya ni tiɲɛtigɛ ye. wallahi siga t'o la. lahalaya lajɛ i b'o ye anw na mɔgɔ sɔn y'a ka kalandenw. wallahi siga t'o la. yes. kabini mawuludu kalo jɔra. naamu. sɛbɛnna kalandenw bɛ ka mun de jira. dugu kɔnɔ yan. naamu. ala kira bange kalo jɔra. wallahi wallahi. nisɔndiya kalo jɔra. kosɛbɛ. ɲɔgɔn gafo kalo jɔra. tiɲɛ. ɲɔgɔn minɛ kalo jɔra. wallahi. ɲɔgɔn gunbɛ kalo jɔra. kosɛbɛ kosɛbɛ. Shimiyu. Yes. Sheikh Ibrahima ka kalandenw. kabini ne safo selila. naamu. mɔlidu su fɔlɔ la. kosɛbɛ. o bɛ jɛ ka n'u da. kosɛbɛ. ala kira kanu jira. Zati. ala kira bonya jira. wallahi tiɲɛ. kabini kalo su fɔlɔ. wallahi. fo ka jeni bɛ nin ɲɔgɔn na ni sɛbɛnna kalandenw tɛ. an t'a dɔn an m'a ye. Zati. a ɲɔgɔnna bɛ min. a to fili haƙi t'a ɲɔgɔnna waso tɛ dɛ. wallahi. wa amma bi ni'mati rabbika. mana ala kira ka kalo n'a jɔra. naamu. Sheikh Ibrahima ye mun jira a ka kalandenw na. naamu. o ka kafo. ka tahani ada. Zati. tahani ada ye jumɛn ye. naamu. o ka kafo ka bɛrɛ kɛ. Zati. Haidara. muso kalo tile 12 de ala kira nana. salasala. mana kabini kalo su fɔlɔ. Zati. o k'o ka nisɔndiya jira. Zati. o k'o ka bisimilali o ka tarhabu jira. kosɛbɛ. k'a fɔ ko ba bɛna kɛ. wallahi. Haidara. o tuma ni mɔgɔ ɲuman kanu tɛ nin bɛ sɔrɔ wa. ayi abada. nin tɛ sɔrɔ. abada. aw k'a lajɛ. naamu. gazuwat Badr. a kɛra kɛlɛba ye. kosɛbɛ. kɛlɛ nin gɛlɛyara. Zati. nin kɛlɛ in don ala kira yɛrɛ kun t'a dɔn bilen ala ko bɛ nin kɔfɛ. Allahu akbar. munna kafiriw caya. Allahu ani akbar. silamɛw dɔgɔya. kosɛbɛ. kafiriw ka labɛn. ani silamɛw ka labɛn daɲa. Zati. ala kira yɛrɛ jigi banna. Allahu akbar. nka ala nana n'a ka na ye. naamu. parce que n'i k'i bɛ ala kɔ. ala yɛrɛ b'i kɔ o. wallahi a b'i kɔ dɛ. ala y'a ka cɛw dɛmɛ. a y'a sabali. o de ala y'a ka cɛw dɛmɛ. kosɛbɛ. a y'o dɛmɛ. ni dɛmɛ n'aw ye. sahabaw yɛrɛ tun tɛ maa minnu fɛn minnu ye fiyewu. wallahi tiɲɛ. ala ka kɛla o gɛnna. kosɛbɛ. o ye kɛlɛ gɛn. Zati. Haidara. o yɛrɛ kabara. an sera ka nin gɛn cogo di. Allahu o akbar. ko nisɔndiya n'o muguri la. ala kɛra ye mun f'o ye. naamu. sisan kɔni an bɛna bɔ jihadu fitinin na an bɛna taa jihadu belebele la. ko kura. Allahu akbar. o siranna. ne nin kɛra jihadu fitinin ye. o fana jihadu ba bɛ kɛ jumɛn ye. Allahu akbar. a ma ɲɔ yɛrɛ kɛra ɲininka. wa ma jihadu nafsi ya rasulallah. Allahu akbar. jihadu belebele de ye jumɛn ye. naamu. o ye ala kɛra ɲininka. jihadu belebele de ye jumɛn ye. ala kɛra o jaabi a ko cogo di ko jihadu nafsi. Allahu akbar. ko yɛrɛ kun jihadu k'i yɛrɛ kun kɛlɛ k'i ni koro k'a bila ala ka sira kan. Allahu akbar. k'o de ye jihadu belebele ye. Allahu kɔrɔ ye akbar. de k'o de ka bon ka tɛmɛ ka muru ta ka tama ta ka kala ta ka kosɛbɛ. taa jugu kɛlɛ. wallahi. yɛrɛ kun gɛlɛ k'o de ka bon o ye. anw de yɛrɛ kun gɛlɛ la sisan wa. wallahi siga t'o la. Haidara. nin nkalon in jɔra dɔrɔn kacolakaw tama ka kacola ye bilen. Zati. zawiya mɔgɔw tama k'o ka zawiya ye bilen a ma o tama k'o ka du ye bilen. Allahu akbar. Haidara.
Oyo dairo o boro dairo la ngoso ka ala kira ka dunon bismillah dairo la wallahi okra oyo sigiro blaka di jeni ma ala kira ka dunon wallahi akra o girina shu o girina kle jeni kama ala kira kama ala kira dunon kama wallahi zati ni yera kun kelebe abitamoka ayi atitamoka abe femuna yeledu kusuba adwanedu wallahi anyo defo namo anga tas kunu yorola kunu de jara wallahi follow the jam abaye moldu be kaka jidi zati munu kunti na ulu bebe kaka na akaza won san do de be faraka kusuba be faraka ni munye na o kayera kun kelei zati idra aya yera kun kuroka bla ala ka saraka aya yera kun kuroka bla ala ka saraka aya yera kun kuroka bla shakhs yani ka saraka aya yera kun kuroka bla shakhs ka saraka idra yes zati de jihadu baya ambe muna kusuba yera kun kele zati au kale ni wati na murube blewa la musa be blewa abada sharia be blewa ayi sharia te muna sahabau namu no yangalo ndiga dabla ah alno make ala kama o ba ke malo kama zati no mashuani dabla Zati. ala kama o ba dabla malo kama no Wallahi. manjene ya dabla ala kama o ba dabla malo kama wallahi muna ni ye femunge shere mu wode be bulila be ye be ba do zati shere be blewa la murube wa ayi busa be wa ayi ngakaye murute busa te sharia te mo kama ko yera mine zati ni de jihadu ya mbade wallahi che ni ndira nala kra ko ka kanu nyaaya aunde ye akanu nyaaya aunde wallahi che so anyo jira chuko pela haidara o ka leje kusuma haidara imamu ya fo zati ale mangana dia kunda do apsika na kenaka kusuma aran na mun ka tanye aha mina fuli di doro kasiki zati memu ya mina kasiki ala kra ko zati la krakudu wallahi sallallahu anga choroba munu nessa wati o don wati sokona na Zati. abobule anum choroba be bole fle kasiki kenaka Wallahi. moyo siki kenaka ala la kra ko kraku zati sallallahu ande nu flesa mbasro besuna na me abesiki me ki nyachuru Zati. nyoke ala kra ko la kraku sallallahu che ala kra ko man fariha bina farihna bi wallahi koni mama nso jarani awnye rabbi nso jani wallahi sigatula nga ken mama nso jarani ne bi nso jani ye zati ngala kra ko awnde Allahu akbar ngoy ngwa ko aw wala haidara ya dama na kuma do de yo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah foi manzigi ni kenenka zati ala kra koko kusuma ala kra ko de jumenye ala ko wallahi haidara akadon wala kanedon ala kra ko de ala ko zati ni ala kra ko boy ala ko te che ni ala kra ko boy ala ko te wallahi sigatula ko kuma ni watina namu sheho ko de ala kra ko zati ni ya sheho ko boy bi ala kra ko te wa ala ko te wallahi che haidara abubakar ashibli anaka kalande tagama buluda kusuma onnana tama nano se jidala Allahu akbar onnana se jidala kurunte jidala ble namu kurun bebe ji kofe namu ni dugu ma jawtina Allahu abo bara akbar jora Allahu akbar kalande ko sheho ma ko shili wajiberanka Allahu ka akbar shi jidala ya ko wajiberanka a sheho ko kwandu mita ha abo sheho ma mita ji wodi kurun be fle ji kofe Allahu ni dugu akbar ma jawtina mita ji wodi Allahu akbar sheho ko ma kwa ka wolo foni Allahu akbar ay wolo foni ka bon nyokona namu ako aka bla jika Allahu akbar ako kalande ma namu nabna yelaka njo woloka zati manabna kulebo alala nabna fo ya Allah Allahu akbar ya Allah Allahu akbar ya Allah Allahu akbar kamana ebena ka fini buza mina kofe aha ebena muvo ya Sheikh Shibli ya Sheikh Shibli Allahu ya akbar. Sheikh Shibli Allahu akbar no karamiteme zati avec ona shekho yelela woloka zati abika kulebo alala kalande kama ka fini buza mina kofe obika kulebo shekho la zati obika ta zati
Haydara. Shitana nana do kalande la. Shitana ko kalande ma. Laluma edre. Nyemi ka shewo la wika kule bo alala. Nimbara mo mika ka jen mika ka ala. Allahu Akbar. Kwa ni ka shewo ko mika sega ke. Afu kule bo alala wa. Allahu Akbar. O ne ka shewo mika kule bo alala mungo so yerati kule bo alala. Allahu Akbar. Kuma nya hakli mine. Kalande dawa ko ya Allah. Ajigina jikoro. Abijigi. Shewo ibirikata. Kabonai. Zati? Utarase ji badala wati mu. Namu. Shewo ya yinga munde ku kara ela. Wale ya mun kara yo fa ko shitana de donana. Zati? Shitana ko yan naka kule bola kuma kule bo alala. Zati? Maso e ka kule bo alala wa ala de ka bara yeti se. Zati? Nga kule bo alala. Ba ne kule de bo alala mu ngana jigina jikoro. Wallahi. Che. Sheikh Shibli ko ma chugo di. Ako mumbe na alache. Wallahi fuiti na alache. Na de ka sheikh yi. Zati? Ne de be na alache. Wallahi. Ni tema na ka etisi. Wallahi. Apudo. Allahu Akbar. Ika sra de ne yi. Zati? Ika sra de ne yi. Kusuba? Ka se jeni ma Allah. Mana. Bi sheikh ko. Namu. O de ko be. Wallahi che. Man la sheikh lahu. Fa shaytanu sheikh. Zati che. Ni sheikh te mamala. Ni bana alaka cheba nununa. Ni bana ka tuku olula. Namu. E mako sara. Wallahi che. Haydara ashmiu. Foka tuku alaka chewde la comme ala yera ya nyina vetu. Wallahi sikatola. Ambal maka sanugo ko. Namu. Ko ala bo qur'ana pono. Namu. Wattabi sabila man anaba ilayya. Wallahi. Allahu Akbar. Bade jenuye. Sheikh de do. Wallahi. Sheikh de alaka jonye. Olu de ba alaka siraka. Kusuba? Olu de bitara alama. Che. Ni bi feka ala soro ibi tuko olula. Che. Wallahi. Ibo olu ka sirata. Kusuba? Ibi soro ka se alama ni olu yi. Zati? Che. Haydara. Na ni ko bi wasani yere. Ma kunango. Akaza. Ni ko bi wasani yere. Zati? Munyi blani wasana ye nyenyere nyere ye. Iblisa. Iblisa. Zati? Mana sheko iga sheko iblisa mo sebi ki ode labato. Kusuba? Ni iblisa do. Ambadeu. Ni mo ko buya na tugo. Ni sheko tala. Ay faratala. Akaza sikatola re. Ni mo ko buya na tugo. Ni sheko tala. Ay faratala. Kusuba? Ay romaja. Anga sheko no Sheikh Sidamatiyani radiyallahu ta'ala no kasega buya jira doni mo son jira gele yara nembal maka sanu ga kuma yi kusuba waliju de jeni Sheikh Sidamatiyani radiyallahu ta'ala no Sayyidina Sulemana namu ayi jigida a jenwa adama de muka ko jeni ngundo waliju zati jende jigida ka deme nyina fe Suleiman zati na deme kuye je ko deme zati Allahu Akbar ango jumendo walijudo zati Suleiman ya jume kira nabiyudo rasuludo zati na jigi kuma jende ka zati aka jenwa adama din wallahi aka jenwa adama din kusuba haydra ambado ala ya adama din abunya wallahi amma yesisa kenaka namu adama din ya fatiga ka bajina yana akaza Sulemana ya nyine balakisa ka sigila aka masaya sigila namu ibi saka nana ya wati jume ako yana nga wuli ka boya we jina ka kuma yi wallahi adama din kwa ma tuwo di nyetu ni nye yelache wa nana nayi akara ala ya adama din boya ma boya kusuba walakad karramna bani adam jirga kuma do Allah o jenyo ange jumendo waliju wallahi hydro bara mun temana na Sulemana che jenko jedo kusuba hydro ayi nabi Muhammad ka kuma fo zati no Sayyidina Musa yi zati alayhi salam ale tugura zati dono zati atugura muno jumendo waliju Allahu Akbar kusuba na Musa tura no muna oye alakoy zati hydro lokmana nanya laje namu
an bɛ se k'a fɔ Sulemana ka karamɔgɔ a n'a ka kira n'a ka nabiɲumanya jɛɲɔgɔn dɔ tun don. Zati cɛ. Musa ka karamɔgɔ a n'a ka kiraya n'a ka nabiɲumanya a jɛɲɔgɔn dɔ tun don. Zati. A jɛɲɔgɔn filɛ ye jumɛn ye walijuw don. Zati akaza Aidara. O fana jɛn de ye walijuw kuntigi ye Cheikh Sidi Ahmad Tijani. Radiyallahu ta'ala. Ana sayyidul awliya. كما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدا للأنبياء. الله أكبر. فلا يشرب ولي ولا يسقى إلا من بحرنا. الله أكبر. من نشأة العالم إلى النفخ في الصور. الله أكبر. ولجب كندية جيني أحمد تجاني. رضي الله تعالى عنه. كم كراب كندية جيني على كلام صلى الله عليه وسلم. Ona kira kundigi ya alakira muhode chua muna namu waliju ya be kundigi ya ne yeti kusuba abe kabini ko damine kusuba kabini ko damine zati ko ta se ko labana wallahi waliju fen ba kono abe ka waliju ya tarajenna na Ahmadu Tijani kusuba sakama Tijani wajala taladu Sayyidina Isa o ka sheko Zati Aidara. Sayyidina Isa alayhi salam. Zati ala ko abi jigin. Aha. Wodi jeno abi jigin. Allah. Ala. Zati ala kira je laba ta mashakan jumenye Sayyidina Isa jigini. Zati ama ala kira kuma de me wala bi bana ma do kuma me. Ala. Wa innahu la ilmun lis-sa'a. Allahu Akbar. Ne jinga kuma yi ala. Allah. Ona ko Isa be jing. Kusube nala ko abi jing ajinna. Zati. Zati. Jeni ya yele ala. Zati. Abi jeni ve ala. Zati. Jeni mina jingi ala. Allah. Zati. Aidara Hashimi. Amata ma fe atara jeni ve ala. Allah. Zati. Na sura be ma fe no kwa tiji wode ba bloke. Zati. Na te ma fe abi jeni ve ala. Allah. Jeni ngwa abi jingi Allah. Wa ala ba jingi. Wallahi sikatola. So de ayele. Zati. Sayyidina Isa bina jingi wati muna namu abina jingi kala kira mamade do de tui. Zati Imamul Mahdi. Zati Imamul Mahdi mu Zati ni Cheikh Sidi Ahmad Tijani ko Zati Mahdiyun minna. Allahu Akbar. Allahu Ko Akbar. Mahdi mu vlene nabi ko fode on dodo. Wa sayakhudhu min ashabina al-Fatiha. Allahu Akbar. Bina wuridi mina neka kalande de fe na wuridi mina nakun ya munye no e masihu keleye anakun yo munye abina Fatiha de ni jenyine o de fe ma di de fe abina Fatiha ni fe mina ka sheko de fe ko sura kele damine. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idro إن المهدي المنتظر من أصحابنا وسيطلب من أصحابنا الفاتحة. الله أكبر. جينا كما يشاء سلامة تجاني. رجاء طلانو. مهدي مفل النبي ما كنا. Aka donne Ahmad Tijani jenwa dodo neka kalande dodo. Kusube? Abina wuridi mine. Zati. Neka tarika Tijani abina umine. Zati. Abina neka tarika Tijani ya kalandinye. Zati. Wana abina ka bara damina abi jenyina ka sheko de feko soroka bara damina. Allahu Akbar. Idro. Sayyidina Isa bina jingo de ka wachila. Allahu Akbar. Idro. Abina wuridi Tijani ya wuridi mine Mahdi de fe. Zati. Idro. Muna Sayyidina Isa anaka bunya. Alayhi salam. Imam Mahdi ka kalandendo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ke. Ba foyera abi jingo watimu. Abi ka tasro iqama kelembe fajri liqama keledo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mamu be mo ko nya abi feka takbiratul ihram fili. Allahu Akbar. Manga bi bo noro bi bo joka noro leje ka manga leje jende bina jingi ka chum Sayyidina Isa alayhi salam. Alayhi salam. Zati. Na jingina namu na yera ko fo bo bari nyona ka folike Zati. na di ba folle kama kungera amna faire sele kuna e ka teme ka zedi. Allahu Akbar. Idra. Aba fo ayi
aw ka tɛmɛ aw de ye muhamadu mandon ye Allahu a ye akbar. tɛmɛ ka seli kɛ ne ka hɔrɔma sɔrɔ na a ye n ka tugu a nɔ Allahu akbar. Idro. alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah rabbil alamin. o fana ninnu bɛɛ ka sɛko de ye jini ye Cheikh Tidiane Radiyallahu ta'ala anhu. waliju bɛɛ ka waliju ye jini ye Cheikh Tidiane Radiyallahu ta'ala anhu. min al azali ila al abadi Zati. kabini ko jujɔn fo ko laban Zati. waliju o waliju b'a kɔnɔ a bɛɛ ka ɲɛmaa de ye jini Cheikh Sirama Tidiane Radiyallahu ta'ala anhu. Kusaba. jini y'a kɛ ala Allah. Allah. wa anna al fadla Zati. biyadillah yutihi man yasha Zati. Hijab. samandi ye jeni ta ye Allah. ala ko ale b'a di maa ma mɔgɔ min y'ale ala ja Ja. Wallahi. na a ye ala ja a y'a di jeni ma Cheikh Sirama Tidiane Radiyallahu ta'ala anhu. Kusaba. yakhtassu bi rahmatihi man yasha Wallahi. ala bɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ ye mɔgɔ min y'ale ala ja wa a ye ala ja a ye Cheikh Tidiane kɛrɛnkɛrɛn ne ni bonya in ye Kusaba. Cɛ. nabi ɲumanw ne kiraw n'o caya ala ye ɲɛmaa k'o la Hakaza. o ɲɛmaa ye jeni Muhammadu Rasul Sallallahu alaihi wasallam. fana waliju yɛrɛ n'a caya ala ye ɲɛmaa k'o la Kusaba. waliju ka ɲɛmaa de ye jeni Cheikh Sidi Ahmad Tijani Radiyallahu ta'ala anhu. waliju Zati. bɛɛ sɔnna mun ma y'o de ye koyi Kusaba. Wallahi. waliju sɛbɛn bɛɛ sɔn mɛ mun ma y'o de ye Abe. Sabada. kiraw sɔnna ala kɛra ka kiraya ma o kɔsɔn o kɛra kira ye Kosɛbɛ. wa waliju bɛɛ sɔnna Cheikh Tidiane ka kuntigiya ma o de kɔsɔn o kɛra waliju ye Wallahi. alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah rabbil alamin. an bɛ ala fo ka ala tanu Kusaba. ala barika da Kusaba. an bɛ ala kira ka kɛnɛ kan Hakaza. an bɛ don an ko ni a fɔra ala kira ka kɛnɛ jeli ka kɛnɛ don Allah. masɔ danfara tɛ ala ni ala kira la Wallahi. Idro. a ye n ka kuma faamu ala ni ala kira danfara t'o ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar. Idro. dannifɛnya dan de ye jeni ye ala kira Sallallahu alaihi ala ya dan de ye jeni ye ala kira Zati. dannifɛnya o de daminɛ yɔrɔ jumɛn ye ala kira Sallallahu alaihi ni dannifɛn ko a bɛ ala ɲini a bɛ se jeni de ma ala kira Akira sallallahu alaihi ni ala bɛ fɛ ka na dannifɛn ma a bɛ tɛmɛ jeni de fɛ Allah kira sallallahu alaihi wallahi nin de don summa wallahi Odo. ala kira ala y'a fara a yɛrɛ kan Hakaza. an t'a fɔ ala don An t'o fɔ. abduhu wa rasuluhu Zati. Hidra. abduhu wa Rasul. rasuluhu Zati. nin ye jeniw ka kan de ye mɛlɛkɛw ala bɛ ala kira bisimila don min a kɛra mɛlɛkɛ dɔw ɲɛna Allahu akbar. ala bɛ fɛ ka ala kira kuma ɲɔgɔnya don min n ko de n ko a kɛra mɛlɛkɛ dɔw ɲɛna Allahu akbar. Cɛ. bonya bonyana kojugu Zati. o ma deli ka bonya mun ɲɔgɔn ye ko ala y'o kɛ fɔlɔ ala y'o bɛɛ k'o don Hakaza. Hidra. o kɛ ala fɛ mɛlɛkɛw ka limaniya tila n'a taama kɛ Hakaza. fo ka na se 7 ka tɛmɛ o kan Wallahi. ka na hijabu tɛmɛ Zati. ka na nɔɔrɔw tɛmɛ Zati. ka na se fo mini sidratul muntaha Zati. jibila ye mun fɔ ala kɛra ye ye ko ale bɛ daya ala kɛra ko o bɛ se ka kɛ cogo di Namu. e de nana nɔ Maka ka na Baitul Muqaddas ka na sangaba la ka hijabu tɛmɛ ka nɔɔrɔw tɛmɛ ka na se nin yɔrɔ e b'a fɔ e bɛ da o bɛ ɲɛ cogo di أفي مثل هذا المقام يترك الخليل خليله nin jɔyɔrɔ sew la kanuɲɔ o b'a kanuɲɔ to yen jɛɲɔgɔn b'a jɛɲɔgɔn to yen nin yɔrɔ gɛlɛnsiya ninnu na jibila ko de ne se tɛ koyi wa ma minna illa walahu maqamun ma'lum wallahi anw mɛlɛkɛ kelen kelen bɛɛ n'an jɔyɔrɔ don hakaza nin ye ne jibila jɔyɔrɔ ye hakaza ne jibila tɛ se ka tɛmɛ yan wallahi ala kira ko a bɛ jɛɲɔgɔn ɲini a fɛ cogo cogo taali la a bɛ i t'a to ka tiɲɛ f'i ye wa ne jibila tɛmɛna yan nka ala y'a nɔɔrɔ bɛnɛ yele Allahu akbar Allahu akbar law tajawaztuhu lahtaraktu bin nuri wallahi muhammadu nene ye yan tɛmɛ nɔɔrɔ bɛ n yele nɔɔrɔ jumɛn ala y'a nɔɔrɔ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar n ko jumɛn don mɛlɛkɛ kuntigi o fana ka jibila ni ala kira to kuma na ala kira tora yen wa la a tɛmɛna
na kira yelela Zati. jume akele munya yele ala ya noro ema o de asama Allahu Akbar. ala ya noro ema o de ala kira sama ka yele Allahu Akbar. Allahu Akbar. jibril sala noro munye kona ale te wono noro na yele o noro de ala kira muhammadu ta Sallallahu. ka yele nayi Akaza. kona muhammadu e jeni muhammadu ka fama afara ma ko basharun muhammadu basharun la bal huwa kal yaqutu bayna al hajar Zati. Edra. Wala wala. adamadena de be ka fala nga mun gara so se ka adamadena La. Abada. ala ka chewo ko chugodi ni nyoro ina jibril na ala kara ka nyon zaman sama yoro la nen noro na taka jela nayi jibril mun na fora ko e meleke yi meleka o dlela ka bo jume na noro Zati. Wallahi. ade sara ka jele Akaza. adun go ko mohodo jume ni min adam wa adam min turab mohodo bora ba adamana ba adama bora jume na jini bogodo en noro de sara jini nyela la bogo Allahu Akbar. ko no bogodo Let's go. ala ka chew munu kununa ka mauto sunana munu ya famu ya ke ka taa sɔrɔ maaw bɛ ɲiningali la olu ko cogo di ko a bɔra yɔrɔ mu ko a taara ye de Let's go. a bɔra yɔrɔ mu a taara ye de Allahu Akbar. Allahu Akbar. muhammadu nurul haqi wa huwa muhammadun azimun azimul khulqi tamma Edra. السابق للخلق Zati. Allahu Akbar. o nɔrɔ in dilala cogoya mun na o dilala ka bila yɔrɔ mun na o de ɲɛ bi ɲini k'o ɲɛ dɔn Allahu Akbar. a taara taa cogoya mun na bɔgɔ tɛ se ka taa ten dɛ Abada. nɔrɔ e ma bɛ se ka bɔgɔ ta Ayi. tɛ se o kɔnɔ a ɲɛ ɲini dɛ ala kira ko de ɲɛ kan ka ɲini Akaza. an b'a ala kira minɛ na mun y'o tɛ dɛ Ayi. Abada wallahi. innama mathalu sifataka linnasi kama mathalu nujumal ma ni kalo jɛmɛ n'i taara i jɔ jida la i tɛ kalo ye ji kɔnɔ wa Zati. ni kalo jɛlen don n'i taara i jɔ jida la i tɛ kalo ye ji kɔnɔ i bɛ mun ye ji kɔnɔ kalo don wa Jadu. nka e b'a ye jumɛn don kalo yɔrɔ tɛ ji ye o Zati. o kumana muhamadu ko ɲɛ kan ka ɲini Zati. n ko nin ko muhamadu ko ɲɛ a kan ka ɲini Akaza. Edra. kumakan saba bɛ yen ala ye kumakan saba mun fɔ ala kira ko kunga Zati. ni maa maa y'o jate ta i bɛ ala kira ko ɲɛ dɔn Wala. Edra. Ashibu. an bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn qul in kuntum tuhibbuna allaha in kuntum tuhibbuna man allah Allahu Akbar. ala kuma na ala kira ye ko a k'a fɔ a k'a fɔ an ye n'an ko an bɛ ala de kanu n'an ko an bɛ ala de fɛ ko ka mun kɛ fattabi'uni a ye tugu ne na n'a ko ala a ye tugu ne na n'a ko a bɛ ala fɛ a ye tugu jɛn na ne n'a ko a b'a la ka hinɛ ɲini a ye tugu jɛn na ne n'a ko a b'a la ka yafama ɲini a ye tugu jɛn na ne o fana Muhamadu ye jɛn de ye ne m'a fɔ Muhamadu dɛ ne ko ala ni ala ko n'i ko i bɛ ala fɛ k'i ka tugu jɛn na Muhammad n'i ko i bɛ ala fɛ i bɛ tugu jɛn de la Muhammad n'i tugura Muhammad la yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim ala ko k'a k'a fɔ ye tuguni n'o tugura ale ala la n'o tugura Muhammadu la ko ala b'o kanu n'o tugura Muhammadu la ala b'o kanu n'ala y'o kanu ala bɛ hinɛ o la
n'ala y'o kanu ka hinɛ o la a bɛ tila ka yafa o ma wallahi yafa masa ye jeni ye Allah. Ala hinɛ masa ye jeni ye Allah. Ala jeni ko a b'a kɛ Allah. n'i bɛ Ala kanu i ka jeni kanu ka tugu o la Muhammad sallallahu o fana Muhammad ye jeni jeni do let's go kuma kun kan ka kɛ jumɛn ye n'a bɛ na Ala kanu a ye tugu na Ala la Allahu akbar n'a bɛ Ala kanu a bɛ tugu jeni na Ala n'o kɛra a bɛ sɔrɔ k'a kanu nka Ala m'o fɔ dɛ n'a bɛ Ala kanu a ye tugu jeni na Muhammad Muhammadu ko ɲɛɲini ye ɲininkali yirande waati mun na Fatahu Maka baya an nana daminɛ Alakira ye waati mun zati waati mun waati mun namu ni maaw bɛ nale o bɛna baya kɛ Alakira ye kosɛbɛ sallallahu o bɛna o bolo da o bolo bila duguma Alakira b'i bolo bila o bolo sanfɛ Allahu akbar o bɛ layidu ta akaza a y'an ka kuma faamu dɛ zati ne bɛ sɛbɛ kuma de la n tɛ tulo kuma na zati haidara waati mun ne Makakaw nana zati o bɛna baya kɛ Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mun nana o b'i bolo bama zati Alakira b'i bolo bɔ ka d'o ma akaza o bɛ layidu ta Alakira ye kosɛbɛ sallallahu Ala ko cogo di Kuranɛ kɔnɔ namu allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah zati yadullah fawqa aydihim wallahi allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim mɔgɔ minnu bɛna k'o bɛna layidu ta Alakira Muhammadu ye k'o bɛna baya o tɛ ka e baya ko o bɛ ka jɛn de baya Allah innama yubayi'una Allah let's go o bɛ ka jɛn de baya Ala de baya wallahi e b'i bolo da mun kɛ o bolo kɔnɔ o bolo minɛ mun kɛ bolo in de ye bolo ye ko ye jɛn de bolo don Allah Allahu akbar jɛn de ko tɛ Ala subhanahu wa ta'ala zati nin ye kuma jumɛn ye Al-Qur'anul Karim wallahi sikatola o fana Alakira ye jɛn ye Muhammadu basharun la kal bashari Allahu akbar o ye kuma dɔ ye tuguni waati mun Baduru kɛlɛ kafiru ne silamɛw bɛna ɲɔgɔn bɛn waati mun na Alakira tora a bɛ buguri ta a bɛ dugawu k'a la k'a fili kafiru ma a tora a bɛ buguri ta a bɛ dugawu k'a la k'a fili kafiru ma zati jɛn de bɛ buguri fili kafiru ma Alakira Ala ko cogo di wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama Allahu akbar Allah zati fɛn mun ni y'a fili e m'a fili koyi jɛn de y'a fili Allah bɛɛ y'a ye jɛn de y'a fili Muhammad sallallahu nka Ala ko jɛn do Allah jɛn ko ten Ala a ko an b'a la ka kuma to ye ka taa jɛn ka kuma minɛ ayi Ala ta de bɛ taa o kumana a ye Alakira ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sallallahu alaihi wasallam Alakira ko ɲɛdɔn de bɛ wolo jumɛn na Ala ɲɛdɔn Ala ko ɲɛdɔn wallahi ni de ye Sayyidina Musa tugu Khadru nɔ hakaza a ko cogo di hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda
o tawratu be isa bolo musa bolo zati wallahi ala ka kuma to yewa odo ngo musa na ala kuma sinaila wallahi dani da akaza musa wa ala do ana ala fe kuma nyoanya la kitabu dira musa ma no tawratu e musa ma ala do ofe ko fa ga tu jenna kadru ye jeni al abdu sadiq akaza zati ko be ko rabe de hakaza ema musa en nafa soro kadru fe jela akaza kadru ka je jina doni de bala wala la ala ko tugo de wa allamnahu min ladunna ilma akaza doni mun bala nere ala de alla dunya nere ala zati alu maw kono ni kiro ne ndam nyuma ta ala ti kuma ma fe wa Allahu akbar maw kono ni jibril te ala ka kuma nyati soro wa abi soro akaza hidra hukmana ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam aka kani doni akaza wallahi nabi fe ka do dayela ledu tamba yela ledu fawulila ala nyini bawla tara kungo kono fo ko masufu o kungo nyaga sero de srafe akaza o ka finu nyaga meno de srafe akaza o ibere o taw de srafe usuba nay mama yebere babulo dugu kono ay bola ya fatodo lere bita dugu kono ni kofla bana bena bana kosombe nyere sizi ala wala dese yen soro dese kosombe nyere demenayi ngay ka kena fuiti la kamali ngoro kenema ika kena waray bere bidebe bolo dugu konana ay bolanya de Allahu akbar o te sufia yo Allahu akbar hidra ki yere ka fatoyi ikungulo nyakasiti lamu be sizo be pebe zati ibi to ki yere kun o yejinna Allahu akbar ala kiran ne fendama dok mi yalla akaza dugale bala zati pe bala gese kumbala zati ala kiran be yoro nti fo ala kiran zati hidra sallallahu yoro la wallahi e musa kuma fe ga nyaka yere la o ngo de la blata khadro yoro musa kunya mira le nyona te mo shita ala do kuma ale musa bi mo shita ala ko fo kuma ale musa bi ma shi manzuro ala la kuma ale musa bi ma shita ala batola kuma ale musa bi ay kuma fo akara ngaloyi akara ay layr di aya fo nyongo ya mu khadro e dana mu ndaka e dana ci akara aya beti Allahu akbar amanya fo khadro ya gina wa akara mana ko be ko wallahi mo ko be wala ala ga hina ka bo ala ma ko ba ngama ko ba zati ko mu me kabni fola albi abe akaza daira soro kan no ko biere ka tema foloka zati musalama ba soro ka ta soro te Allahu akbar ala kira kunye ni aka siga ala kunye soro wodi ay ala kira kunye ni aka siga ala kunye soro wallahi odu ay ala kira kunye ni kusuba wala saka siga ala kunye soro zati wallahi ala kira ko ala ko de bi doye ala ko de bi soro yi akaza sigatola anno e mamu fonyo ko ya eta ne mo mo bi eti ko ci dedo ay ci lase abana محمد كان قبل أن يكون وسيبقى التكبير محمد كمبي يعني عبد الله نعم نتاك فروجه والله سكاتولا wa kumbe yana Abdullahi na amna takafuruche wallahi sikatola abada zati Madina dali kofe zati wallahi sikatola Ahmadu Rafahi zati
anana ala kira kaburu kun Zati. kana ala kira ziyara Zati. ora Ah. ala kira kaburu kun Zati. akumana Aha. ako fi Allahu Akbar. tuqabbilu al-arda anni wa hiya nakmanichi nanni bina muhdu ziyara madina ya nana na kaburu la abi kaburu boko sumbu Allahu Akbar. ni bi faru sumbu boko sumbu Allahu Akbar. faru kolo kan nona bila ya Allahu Akbar. Allahu Akbar. ko ko ni mamu zigile ko bi makai sai bai Allahu Akbar. Allahu Akbar. no de bai ngamo de ma Sko. ma ahmad rafahi ko Namu. في حالة البعد روحي كنت أرسلها Zati. كتاسر نبنز جيرولا نكمن ندي تشيكا نا كبرولا أبنا كبرو زيارة Zati. فالقلو نونا Zati. على كنوكا على بركة Wallahi sigatullah. على قوالي بولو فعلي بولو جيدي Zati. نا أولو يوالي نيمان دونا يه Akaza. ما منو بي بامو دولا كون ما منو بي بامو دولا كون ka ala fo ka ala barkada ni nema bayna kun ko lu ye fitri walew ye Wallahi sigatullah. ko lu ye fitri walew ye Zati. wa fitri wale o sara ye jumɛn ye ale ala fɛ lajaba Akaza sigatullah. lajaba juguma Zati. ala bi fitri wale de bila ye Wallahi fitri wale sɛbɛ Cɛ. o kɔnɔ wale ɲuman dɔnna o de ye jɛnɛ ala foba ala barkadaba ala ko k'a b'o de jidi Cɛ. jumɛn n'a ka hɛrɛw la Wallahi sigatullah. muna ala an sigira bi su in na Kosɛbɛ. Haidara. tuguni Kosɛbɛ. ala ye hɛrɛ mun k'an ye Aha. k'an ka nisɔndiya jira n'a ye Zati. Wallahi. ala ye nisɔndiya mun hɛrɛ mun k'an ye Kosɛbɛ. k'e fo k'e barika da Cɛ. Haidara. yɛrɛ ala ko an ma قل بفضل الله Kosɛbɛ. وبرحمته ذاتي. فبذلك فليفرحوا Zati. قل بفضل الله Zati. وبرحمته ذاتي. فبذلك فليفرحوا Akaza. ala ko anw ma ne ala ye fusamandiya ko k'anw ye Kosɛbɛ. wa anw b'a dɔn fusamandiya ko tɛ yen anw bolo ka bon ala kɛra sɔrɔ kan Wallahi sigatullah. Haidara. ala ko ne ye hinɛ ko k'anw ye anw b'a dɔn hinɛ ko tɛ yen Kosɛbɛ. ka tɛmɛ ala kɛra sɔrɔ kan Sallallahu alaihi wasallam. cɛ ko ni i ye fusamandiya ko kɛ maa mun ye i ye hinɛ ko kɛ maa mun ye Kosɛbɛ. k'o ka nisɔndiya Wallahi. o ka nisɔndiya n'o hinɛ ko ye Wallahi. o ka nisɔndiya n'o fusamandiya ko ye Kosɛbɛ. mashallah Zati. alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah. o cogoya don Kosɛbɛ. ayiwa an balimakɛ Zati. n'o ye ustaz sanoko ye Zati. a ko a bɛ sira ɲini Zati. so a ka kuma daminɛ na a y'a fɔ Zati. ko sigi b'olu yɛrɛ bolo sini su Akaza. o tɛ taa labɛnw kɔ Akaza. a ko sigi nin fɔra a ye Zati. a y'a kanu ka na yan Kosɛbɛ. ka na waati kɛ yan Zati. alhamdulillah an dun seereyara Kosɛbɛ. k'a fɔ a ye waati sɔrɔ an fɛ Zati akara. a ko a bɛ sira ɲini Kosɛbɛ. ko tɔ minnu bɛ yen Zati. ka taa o dɔw kɛ Zati. an bɛ sira d'ale ma Zati. n'ala sɔnna n'a alimami kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ Zati. fo a laban Zati. Sigatullah. inshallah Zati. sanogo bismillah bismillah shukran alhamdulillah Kosɛbɛ. a kun ye jumɛn ye k'an ka nisɔndiya jira na ala kira ye Wallahi o don. ala ye hɛrɛ mun k'an ye k'an ka nisɔndiya Kira. munna o hinɛ kɛnɛ dɔ an b'o de kan Wallahi. o kanu kɛnɛ ala la an b'o de kan Sigatullah. Haidara. o bɔɲɔgɔn ye kana bɔ ɲɔgɔn ye kana ɲɔgɔn lajɛ an b'o kɛnɛ de kan Kosɛbɛ. kana sigi ka ɲɔgɔn lamɛn ala kama an b'o kɛnɛ de kan Wallahi cɛ. ala dun ko Namu. hadisul qudsi la Kosɛbɛ. haqqat mahabbati ala almutahabbina fiya maa minnu ye ɲɔgɔn kanu ala kama ala ko fɛn tɛ wajibi ale ala kan mɛ ale ala y'a wajibiya jira k'a ko kanu Zati. minnu kama ka kanu kɛ ala kama ala ko ale y'a olu kanu wajibiya jira kan Allahu akbar. wa ala almutazawirina fiya
maa minnu bɛ wuli ka na bɔ ɲɔgɔn ye ale ala kama ala ko fɛn tɛ wajibi ale ala ka mɛ ale ala kama ka wajibi a k'olu kanu kosɛbɛ Hayidara wulila ka na bɔ ɲɔgɔn ye ala kama wallahi Hayidara munna su in na anw bɛ ka bɔ ɲɔgɔn ye kɛmɛ jeni de kama ala kira Muhammad sallallahu ala kira kama de ye jeni kama ye Allah wa alal mutajalisina fiya maa minnu bɛ jɛ ka sigi ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye ala kama zati sigi kɛmɛ ala kama kosɛbɛ fɛn bɛ ka fɔ ye ala ko ye zati ala ko fɛn tɛ wajibi ale ala ka mɛ a b'a wajibi a yɛrɛ k'a ko Allahu akbar zati Allah wa alal mutabazilina fiya maa minnu bɛ nafakati bɔ Allahu akbar ti kɛ ɲɔgɔn ye ale ala kama Allahu fɛn tɛ akbar wajibi ale ala ka ale ala y'a wajibi a yɛrɛ k'a ko olu kanu Allahu akbar Allahu akbar munna an k'a dɔn an b'a la ka kanu sigi la wallahi an b'a la zati an nana ziyara mun kɛ ala ka kanu ziyara o don do zati an ye nafakati minnu bɔ a bɔra jeni kama a bɔra ala kama wallahi siga t'o la ɲɔgɔn kanu mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ a kɛmɛ jeni kama ala Allah zati kuna fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ ala kama y'o de ye zati seli ti kɛ ala ye zati sun ti kɛ ala ye Zati. jɛka ti kɛ ala ye Zati. ji ti kɛ ala ye Zati. adamaden ka ɲuman ko si tɛ yen k'a b'o kɛ ala ye zati a b'a bɛɛ k'a yɛrɛ ye akaza fɛn kelen mun bɛ yen n'o bɛ kɛ ala ye ah ka dɔ kanu ala kama o kɛra jeni ye ala Allah ka wallahi dɔ kɔniya ala kosɔn o kɛra jeni ye ala Allah zati Hayidara o do munna an b'a dɔn an bɛ kanu mun na akaza ala kama kanu don zati munna ala kama ko don kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu amin amin ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi amin ya rabbal alamin Hayidara Hashimi ولم يقل من جندل لأصلنا المؤصلين لما في الحق وتكيد غير غالب عن قول لا إله إلا الله لا إله إلا الله